Kardom, Karbi Solangdo rat, kelang rat atum aphan. Pini ke thangta neli kam ave, and thangta neli jengtungte, athe ning oi. Ning oi ke lapulo. Nolom a-osomar atum kaningje abang ning oi la. School dun ale ave pu puko. School dun ale ave pu kipu-i kok ra kecharli ahok ave ra kaphartu et alam apipi apopo atum chini ma? Nangsomar choi si drug kecholaplo. Isomar choi si biri kemong laplo. Laso alam abang chethan nang-iklo na. BA ke bikar lo kali. Hajira ta donai he. Sakuri ta longdundede. Bikari aphan chot pusi puronglo. La pulo tangte kabikar kedetji adovai ke konatlo don atum? Latum chohang nangkoklo, chorek nangkoklo. Hajira ta donai he. Sakuri ta longlele. Amatsi atum akehingno akam si klemronglo, drugs nangcholo, hor nangjunlo, biri nangmonglo, bhang nangmonglo. Jo, lason nangklemrong, ning donnojin akam. Nangliso neliso le lason cheplanglo pote, kahingno nangliso neliso lo, det along masi nanghingnopo, khei along masi nanghingnopo, laso kabikar kedetji aphan abang ke, det keja atum aphansi chethan chethan pu abe lerok, latum aphan ke lele lerok dilo. Sakuri, tangka kedo atum, tangka pen namdundet anta sakuri kelongle. Anke tangka kavedet atum pulo tangte konatsi kedo lang, lasi bekar ke te upai avedetlo. Lasi la non kaporhi, BA, MA kaporhi atum, po atum, nangtum ning chepebiri noi. Kedamtang an angbong nangtum sakuri nangpi thekthedet apot abang ke, non nangkechak thap ra atum along dodundedet ra, nangkechak pen ahok keklemji pu asongja aphan chini ra ingvai iknon. La kangvai pen keklemji padukdun pen halabangso abangphu nanghai chit le pute sakuri ke kelonglo. Det ta kemelo, khei ta kerenglo. Jo. Labangso alam aputhak ning chebi pametha ove keme atum. Atheke non nanglitum kamatha dam, akekom atum dolang, lapen kamatha karsik atum dolo. Det keja atum ne henlo kemenei, ne henlo ketheknei, lapen nephan nangpinon, nephan nangpahainon, ne nangklempipo pu keklempitang amonit aphan ke nanglitum, ala nangtum chinitanglo ke. Thekthekthe me heno. La litpe me non. Nangtum nangporhi kedo atum porhi nakne. BA kepass atum pass nakne. Matric kepass atum pass nakne. Nangtum eson le eson, eson le eson. Nanglitum, nangli kam asai dolongji, nangli hem nangli rit do-iji, la apotsi ingvai pame non do. Neli amonit angjong pipelo. Bonsita non kangvaiji amonit nangtum mo 26 arni ke laso chimun karlu pachuri non. Chimun pangtangher pakenglep non. Ber peme non. La ke nanglitum laso ari nahok helo. So ari ahok nangtum chipanahok dale pute BA bekar chot kalilo. Ason sa budetpo. Lasi ingvai pame noi po atum nanglitum BA, MA, matric kepass atum. La kaporhi kedo atum chepanahok rele. Sakuri longle dasi koirui ahok alam. Dak neli dung nirai ta BA, MA kaporhi atum hai selo. Thang era kam ta ave. Rong kam chongdat hai bang ave. Angsong pen thang cholong thekthe. Asakuri masi pipedet mati ko pulo ho ke kelong thekpo di. Sakuri kelongvekji, kehai pen ali kedo jotji amonit along le ardi pidun noi. Po atum, Nangtum aphan si tovar nangcholang dinglo, ove kimi kaporhi atum ho dei. Sakuri le nanglongle sita nangphan kereng avarsai ke dovek si doji. Non ason an ke kaliji. Asap o monsam doji. Pipi apopo atum nangpacharli nak ne chiji. Nanghidi nanglongle, nangarbung nangarphe, nangkhai nanglongri kacherai ajakong chelongji. La apotsi non ason an ke Karbi Anglong mate Karbi arat, ili tribal arat manghu mangram pen dojokji. Laso avarsai nanglitum lang pame ingchap pame masi. Non nanglitum aphan nangkechak, pine asakuri pen, pine apoisa pen, jo, lahai langle ra, kai opor kai. Je, la kerengdunji aphan le nangtum sik inut. Bekar pu, isi abang ke ahok nangnaklo. Pulo tangte kopi apotsi ahok nangnaklo. Neli pudam abang ke nangtum ke bekar ke ahok nangnaklo. La ingvaidun thekthedet amatsi kaporhi pen ale chepavedetlo. Ne porhi naklo le pu ma. Konat ma non ma poisa kecholongji, konat ma na non ma drugs kecholongji, non ma hor jun ilongji, non ma biri kemong longji. Lasi nangtum asan chom chiri ronglo non abang ke. Ale avelo. Laso asan chom angsi dobom le pute san chom ke ale ave. Lasi nanglitum la biri kemong asan chom ington non pu atum. Duma kehai non asan chom ington non pu atum. Hor kejun asan chom ington non pu atum. Nangtum ove kimi atum chetherak tha ison abang ke. Rong. Hindu arong seta si karkli atum ke bang hornam athai viset ahok alam lake. La ove kimi atum si bang namdet jundet. Pulo tangte kaporhi ke kopi ale si kedolang ma. Nangtum kaporhi, nangtum agyan pu abang ke akaprek si klem thuronglo. To, lahai alam ke, nangtum ning chibira non kevangji abang ke nanglitum mathadun peme non. Lang peme non lake neli ruilemdetlo. Lasi isi atomo neli than-iklang lake tomolo. Itum monit along pen, monit pen kachinglit jot. Ya pidu thero. Thero la an avi kavelo. Puvoiphit seta latum narikor ke chothekthedetlo. Dei, narikor ke isi aman apeng kedo langdam pulo tangte. Lapen kecho ta vitamin ta do, pen cho ta chomesen. Iman roti along anta bonai me dun thai, akevai le chodet ta chomepik. Seta latum ke narikor chothekthedetlo. Kelik ke latum lik lang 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 langji. Likpetpo, paklo duppo. Lem buli bola, tevar buli bola po, havar kangpi. Lapu ajatlo. Lasi laso narikor kechoji ke cholep itik. Kecho pangji penang ani duk chinghoi tik. Anti ke pok arlo lili. Lasi kelik thek chot abang kalilang. Eke kecho hek ta thek nangji. Kecho hek ta thekthe le pute kelik thek chot ta ale avedetpo. Lasi monit atum kamatha dam nangji ke lata kenangsot alamlo. Lasi thero ke narikor chothekthe. Pulo tangte, ilitum along pen ta chingbar dam chit tik tik lang dam, tulona ta pangbar damlo pute, pangbar alam don atum lake dei tomo. Lasi la thero pe, thero narikor chothekthe ba tomo ke, momentu ne pajutpo. Non abang ke apor alam ta dokok apot jo, neli ta lason aprek prek akam ta do ta ilitum ove kimi neli osomar pen chinglok aphan si neli ke kethan damlo.